Syuting. Aduh, deh, udah lama jadi duda ini. Lugar ligur nggak pugu lagu. Aduh, deh. Kan gak enak banget gini nih kalau hidup sendirian. Bini kagak, anak juga kagak. Pengen ngopi ge ribet rasanya, sampai menyeduin. Kemana ini ya? Palang blek bangetnya. Mau ngopi-ngopi. Ah, sah ngomongnya dah. Kan tau sendiri kalau kita pengen ngopi diseduhin sama bini, rasanya adem otak. Karena ada peribahasa mengatakan, bengong aja butuh tenaga. Ya gini mah, bagaimana gue butuh tenaga? Bini kagak apa kagak? Orang diantak kan kalau gini. Orang kolu. Aduh. Waduh, ini mendung amat cuaca ya. Ini berarti pas sama sama perasaan gua, hati gua lagi mendung juga nih. Berarti sehati ini cuaca sama gua nih. Ngomong adem lu dah kali ini dah. Aduh. Kalau gua pikir-pikir hidup sendiri kagak enak juga. Bener kata orang, emang kalau hidup sendiri kagak enak bener dah. Iya, yang namanya gua hampir 7 tahun, kan gua 7 tahun nih gua hidup sendiri nih, makan-makan sendiri, nyuci sendiri. Ya kalau kata orang duda. Iya, ditambah lagi kan anak gua juga janda. Udah begitu sekarang datang ponakan gua nih dari Subang. Janda juga. Nah, gua jadi inget si Bagol ini, temen gua. Dia kan duda juga. Udah lama itu dia, kagak punya bini. Mendingan gue main ke rumahnya nih. Kali aja kalau gue main ke rumahnya disediain kopi. Ini baru nih. Gue ke rumahnya dah. Ngobrol aja sama dia. Anak gue kan janda ya. Ditambah-tambah lagi sekarang kujuk-kujuk baik nih orang kujuk-kujuk. Ponakan gue jauh-jauh pulang dari Subang. Ini emang dia mah tinggal ngikutin lakinya ya dari Subang. Baru gak 4 bulan kesan gue nikah, sekarang udah pulang ngikutin gue. Jangan-jangan ini kayak gue udah curiga nih. Dia kayaknya janda nih. Udah cerai lagi baik nih sama laki ini. Udah 4 kali kawin ini. Aduh, gue duda, anak gue janda, sampai ponakan gue janda juga. Aduh, ini bener nih kata tetangga gue nih. Kemarin gue dibilang katanya keluarga BPJS, Badan Persatuan Janda Sedepok. Ini, ini bendera nih kalau begini nih. Janda, duda, anak janda, ponakan janda. Cakep ya. Iya, aduh, aduh. Ini modal ponakan gue montok nggak diceraiin sama lakinya ya ini. Kalau bukan ponakan gue sih ya, udah gue paling enak gue sodot deh itu. Lin, Lin. Iya, Cang. Sini lo keluar lo. Gue pengen ngomong sama lo. Apa sih, Cang? Kenapa gue pengen ngobrol aja sama lo? Ngobrol apa? Ini lo kan udah 4 hari di sini di rumah gue nih. Iya. Lu belum banyak ngobrol. Lu kan dari Subang, laki lu tinggal kenapa lo? Cang kan tahu. Ah, iya. Aku kan kawin bukannya baru sekali 2 kali, Cang. Iya, iya kan lu udah 4 kali kawin. Yang ini kurang-kurang mantep juga emang. Bukan entu, Cang. Iya, lu nyari apa? Nyari apa ya? Lu udah nih, udah sama si Niman. Si Miun. Iya. Si Miun kurang apa emang itu bandar pisang si Miun kan? Iya. Iya sih, duitnya mah iya. Nah, ini nih sekarang yang keempatnya sama si Said, lu gimana ceritanya sampai lu tinggal begini? Nih. Malu kan, Cang, kalau saya cerita mah. Ya, si Mahid udah kan ilah lah. Lempang selebar kebon. Ini apa, Cal? Kenapa? Saya bisikin aja ya. Ya, iya. Ya, gua sama ponakan juga rasanya gede-gede. Lah, kan begitu, nggak boleh Saya begitu. jadi bego ya punya bini montok begini. Ya Allah. Kenapa? Bukan merekanya, Cang. Ya sayanya. Sini saya bisikin. Iya. Oh. Tahu kan? Tahu. Itu mah. Ya itu. Lu kalau bukan ponakan gua mah ya. Kenapa? Lah sama gua kali. Ponakan gua. Bukan apa-apa gini Ren. Sekarang ini kagak nih udah pada lah gua udah dijulukin ini punya gelar BPJS. Lah, apaan Nah, BPJS? itu Badan Persatuan Janda Sedunia. Gara-gara lu dateng. Iya ya, Cang ya. Lah iya. Tema janda. Lah iya. Saya janda. Ya lu mah emang dari dulu kali cita-cita jadi janda kali Ya ya. kagak gitu, Cang. Terus Encang juga udahan. Duda berapa tahun? Nah itu dia, gua makanya pengen ngomong sama lu kali lu bisa cari solusi buat gua enggak nih kira-kira. Cari solusi. Ya maksud lu paham lu lah iya lu. Lah, maksudnya Encang mau kawin lagi? Ya, iya emang masa gua mau begini baik apa? Iya, lah lu udah 4 kali. Oh, Encang nggak mau kalah gitu sama saya? Iya, gua baru 5. Lah banyak. Ya kali lu punya kenalan gitu. Ada Cang mau? Iya. Noh, di ujung jalan. Maksud lu janda, Janda, Cang. janda nih. Mantep nih. Kenal, saya kenal sama dia. Kalau temen lu mah gua udah percaya ada pasti dah. Iya dong. Oh. Anak ke satu. Anak satu. Habis nih. Iya. Encang mau? Ya jangan ditanya dah terus. Anak limo. Anak limo sini. Anak limo. Iya sini Cinere Pohon kan. limo. Hah? Pohon limo. Mau, Cang? Limo. Iya, kawin sama pohon limo mau. Lu sih kebangetan. Ya, ilah. Ya, udah rata. Cang, Hah? udah tua. Hah? Ibadah, sholat, zikir aja udah. Udah, ayo, saya mau ke dalam dulu, Cang. Mau beberes. Sayang aja lu ponakan gua, Lin. Lin. Pikir-pikir ponakan montok juga. Kalau bukan ponakan gua ya, yaudah paling edak gua sama yang begitu-begitu selera gua pisan. Lin, Aku kenal dia jam sekian memang sekian. Rumahnya gede emang dia wanita sekian. Panjang umur ya. Waduh, enak banget noh. Si Bagol lagi uncang-uncang kaki. Biarin, gua mau ngasih kejutan. Pokoknya gua tekad bulan ini gua harus dapet bini, biar gimana juga dah. Gua harus cari bini dah. Ora betah gua hidup sendirian mulu. Lah, kalau si Bagol ngedumel baik kayak nenek-nenek kurang sih. Pusing kalau gini, hidup sendirian, nyuci sendiri. Cuaca kan begini nih. Assalamualaikum. Nah, ada yang assalamualaikum nih. Oh, salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa di dalam? Ujung. Salah, siapa di luar? Lah, lu kan gua yang punya rumah. Lah, gua apa juga? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bujuk dah. Aduh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waduh. Aben dulu, aben ah. Aben. Ya, Aben aben. apaan sih? Aben kosong dulu. Emangnya gua tukang kredit? Lah emang lu sampah. Pengki. Wah, ini suaranya gua kayak si Tonggar nih. Buset deh. Wah. Ini. Wah. Oh. Gar. Buset, Tonggar lo. Lo. Gar. Betul. Tonggar lu panjang gigi lu. Panjang umur. Ya, Pak, hati gua ke lu dari tadi gua lagi galau. Gua udah lama banget gak ketemu lu. Lu masih begini-gini juga. Wah, ini Gua lu ngapain pindah sih? Tonggar senda. Wah, Gua lupa. Gua. Jadi gua lupa. Ini jangan di sini. Di mana tuh ya? Ya, gua biar begini juga orang kaya kan. Tonggar, Lah, gua kangen sama lu. sendal gua lu masih malingnya aja. Jangan dulu. Lah, gua punya rumah. Dari tadi gua gak suruh duduk. Duduk. Masih kayak dulu aja lu. Ada nih. Sehat. Luar biasa, baru kali ini pun beringin buahnya jeruk. Aduh, apa kabar lo? Kabar mah baik. Gua tadi lagi ligur-ligur di rumah. Iya, gua inget lu. Ya sama. Lu. Gua inget waktu kita sekolah dulu. Yang lu pulang maghrib, yang gua tinggalin, yang gua tinggal lari, yang jembatan bambu. Kan jembatan bambu tuh yang di sono di kali Cisadane. Kan ada pegangannya bambu. Yang gua bawa rentoka ya. Inget aja lu. Wah, astaga. Lu masih susah aja lu. Ya susah jangan dibaca, Gol. Ya. Aduh. Udah kawin? Hah? Kawin lagi loh, udah kawin lagi. Alhamdulillah, Gar. Udah? Belum. Sama kali gitu. Ini kalau begini pas nih kita nih, si jodoh berarti nih kita nih. Itu jodoh? Lah iya. Maaf ya, gue juga kalau homo memilih nggak kayak lu. Ya bukan, maksud gua kan gini, Gar. Ya gua kan sendiri, baik ini udah lama nih. Gue ini jadi masalah. Gua duda juga. Gua kawin sama yang ono nggak bener, sama yang ini nggak bener. Ya lu tau sendiri kan, gua mau orangnya. Gua kata milih perempuan juga kagak. Bini gua. Bini lu ngapa nih sekarang? Kabur lagi? Gila, bini gua kabur. Tuh, udah gua tebak. Udah gua tebak ini. Ini gua punya temen dikit-dikit. Gue pengen punya temen yang senangan dikit, jangan kayak gue sekarang ketemu lu lagi begini juga kayak. Ini kita silaturahmi. Kalau kata orang tua kita bilang dulu, kalau kita ngerebus mie, direbusnya jangan sampai merekah. Kita banyak silaturahmi, insya Allah kita bakal banyak tambah barokah. Amin. Ngomong-ngomong, nggak hujan di sini? Hah? Nggak hujan? Lah kagak kering. Pantes tadi air kagak ada. Maaf, Ustaz. Iya, jadi Iya bilang, lu, gue jadi bisa ketawa nih lu datang nih, Gar. Lu mau tahu kan maksud tujuan gua kemarin? Iya, tahu. Ya, gua kan sebenarnya emang satu emang pengen ngopi juga gua. Lah, lu sendiri. Ini gua mau duduk. Ya, duduk, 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 duduk. Ya, lu pengen ngopi kalau gitu loh. Lah, iya. Ya, lu, itu susah ngapa jadi lengket banget sama lu ya? Hah? Susah ngapa jadi lengket sama lu ya? Lu minggir-minggir mulu Jember. Eh, bukan begitu gua. Gini, Gar. Ya gua kenalnya banda banyak ya. Ya, kagak kepake. Lu motor gede aja gua mah itu buat tarangan ayam. Motor gede lu buat tarangan ayam? Iya. Wah, kagak nyangka udah hampir berapa tahun nggak ketemu. Lu jadi kaya sekarang ya. Aduh, tonggar, tonggar. Lu tonggar, lu jangan manggil tonggar-tonggar. Orang tuanya gua Al. Oh, maksudnya Al yang sama di Andi di RCTI. Aling-alingan jamban. Ini temen yang begini nih, emang nih. Aduh, yang bisa meningkatkan imun. Iya. Lu nyariin apaan? Gar. Ah, ya tenang, ntar. Gua nggak bisa ngomong nih kalau seret. Lin. Wah. Lin. Lu kalau denger gua manggil aneh udah wah-wah aja. Sini lu, sini, sini deket kangen banget gua. Masih kayak dulu aja lu. Lu siapa? Ma Lin Lin lu manggilin ini si Parlin. Ini ada, ini ponakan gua baru lagi ngendong. Ngendong? Iya. Berarti kalau ponakan ngendong ke rumah mamang berarti dia masih sayang sama keluarga. Ya iya melang. Dia tahu berarti kalau mamangnya lagi butuh perhatian. Iya. Ini apalagi kan namanya gua baru didatengin sama temen yang udah bertahun-tahun datang nih. Ini kan baru gua hormatin kalau begini ya. Bawa air, Lin. Air. Seember kayak. Lagi sih, Cak. Tonggar lu, emas kayak dulu aja kalau ngeliat perempuan lu. Ngomong-ngomong, itu ponakan lu? Wah iya. Udah punya laki belum? Siapa? Dia. Panjang lah ceritanya. Punya laki belum? Enggak. Hah? Punya laki enggak? Janda. Enggak. Elin. Ya, Cang. Iya, ini ambilin air nih. Buat teman Cang nih. Ada tamu, Cang. Iya. Ngapa sih? Waduh. Kenapa? Gila, gila. Ponakan gua. Ya, aduh. Ampun, gua. Si Ini Tonggar bener udah ponakan lu. Ponakan gua. Udah, ya ilah. Ini ponakan gua dari Subang. Ya. Ayo bener. Emang namanya siapa? Tunggu, tunggu. Nih. Beli rokok yang jagoan, kalau perlu beli rokok ke Bandung sono. Wah, ini kena akal-akalan kita zaman dulu. Kagak dah, kagak dah. Ini lagu kita dulu. Lu kuat kagak kena. Ngomong, nama ponakan lu bening banget ya? Udah kayak akuarium tembus pandang. Lu lihat encangnya dong. Encang lu gelemek. Jin, Ya, ini seduhin kopi kayak apa kek? Ini temen encang nih. Emang apa ngopi? Ya lo, ubun-ubunan gua udah bangun dipanggil AA. Ya mau kopi. Kopinya kopi manis atau kopi pahit? Kopi manis. Manis. Eh. Manisnya manis aren apa manis gula? Gula. Gulanya gula batu atau gula pasir? Gula pasir. Pasirnya? Pasir sawah apa pasir? Ponakan gua. Iya, ponakan gua. Lin, ambilin air dulu. Oh, langsung bikinin nih. Sama kalau ngeliat lanang, sencerang kayak lo. Iya, ya. Saya bikinin dulu ya. Ya, ya. Temen Cang. Iya, Cang. Gar. Apa sih? Ponakan. Ponakan gua. Begini. Ya. Lu ngapa nggak ngomong-ngomong punya ponakan gua tempat? Kan begini, gua kan udah lama nih sendiri, ya kan gua duda, terus juga gua nggak ada yang ngurusin, namanya nyuciin juga kagak, nyediain kopi juga kagak. Ya kan gua udah ngomong sama lu. Iya, bagaimana kira-kira kalau ponakan lu buat gua? Gue Gak nyangka bener, ponakan lu foto. Lu langsung aja ya. Halo. Lin. Lin. Iya, Cang, bentar. Kopi keluarin ini temen Cang dulu ya. Udah Ya sabar, Cang, kan dimasak dulu airnya. Giginya udah kering. Iya, Ah, kopinya diminum. Minum gar, minum gar. Pokoknya tenang, pasti Uyup seruput. Ah, Hah? hati-hati panas. Kagak nyangka ponakan lu bener-bener hebat. Minum dulu. Iya, namanya kan kita sama temen menghormatin. Iya. Apalagi kan kita ini baru kenal ya kan. Ponakan gua. Emang suka makan es krim nggak? Kenapa emang? Suka nggak? Suka. Ntar awin es krim. Jangan percaya. Iya, namanya kita kan. Dia minum. Wow. Enak ya? Pasti nikmat. Ponakan gua. Sedep enak. Aduk dulu kalau kurang manis. Oh ini batu sih. Lah, tadi kan Aa bilang mintanya kopi sama gula batu. Tapi ini batu kali. Gulanya nggak ada. Jadi? Batunya doang. Batu doang? Ya. Pagi mana ponakan lu? Lah, Woi, cangcingnya babe. Jangan lupa subscribe, like, share, dan komen.